sanibonani, molweni, eKapa, eGoli, eThekwini, e-Eastern Cape, ndiyabulisa, ngiyabingelela. Hayibo, ufana inkosi. Ufana inkosi, nivile nabethunani. Ufana inkosi bafikile sana bagcwala emzini wakhe bephethe iJ51 search and seizure. Hayi kuthiwa wangena kwezi ukoyika ufana inkosi, ndikuxelele. Bazobuza kabanye into yoba ufana inkosi ngubani. Fana inkosi is fana inkosi, uMr 007. Nisakhumbula ebuzwa into yoba why abantu abaninzi bekubiza Mr 007? Yintoni 007? Khawuchaze. Wathi ke i-007 akazi yena, but 007 is because yena Mr no nonsense, a zero tolerance. Kwathi nongathangani kwathiwa wathi uCharlton ewethu u-007 ku-James Bond ilatuka i-secret agent, and u-007 is licensed to kill. Wathuka kodwa uyazothusa ke, asazi noba wayesazi okanye ayisazi, kodwa ke unguMr 007 nje kwezi zinto abizwa ngazo. Sibiya lowo ke fana inkosi lowo ke obelinka uSibiya ezintweni ezininzi, ii-messages kuSibiya ezivela from fana inkosi. Hayi ke umntamile ke nakuSibiya akho nenye ayifihlayo, zonke izinto beziphika. Impala wayethi akazazi, uthe ufana inkosi hayi uSibiya uyazazi wethu ezo mpala. The meetings that uSibiya had with Matlala ofisini wakhe, uthi ufana inkosi hayi yayindim nje ndandimhambisa uMatlala ofisini zikaSibiya, ayikho le nto ayithethayo. So zonke izinto abezitsho nje uSibiya ethi akazazi ezihlanganisa ufana inkosi ubezifuna nje. Apparently ufana inkosi ube yi-link to uMatlala. So uthi ke ufana inkosi uSibiya wathi for amaxesha oba elantukile ebusy kufanele athethe naye, but uSibiya wayenza kakuhle lento because kaloku ufana inkosi uyi-junior kuye, so nguye umuntu obecollector imali, uyazazi zonke izinto, uyaqonda. So if ufuna impilo kaSibiya nje noMatlala phaa kufana inkosi, ndikuxelele, because even i-credit card yakhe uMatlala ibihlala phaa kulantuka kufana inkosi, because bathe xa besiya futhi niyakhumbula eqaleni when they raided his house bafumana a black credit card kaMatlala. Uthi ke ufana inkosi no wayilibala, and then kuyabonakala into yoba at the time i-credit card ipha kuye, wayeyikhupha imali caba ke wayedistributor le cash. Matlala wamnika elikhadi into yoba as officers, certain officers esifuna imali ahamba ayoyikhupha. Niyeva? Hayi ke abuzwe ke nge-gift bag. Niyayikhumbula la video uDumisani Khumalo awayivezayo into yoba uSergeant Nkosi was at Katie Molefe collecting a bag. Kuyabuza into yoba kwakho ntoni kule bag. Hayi ke athi uDumisani Khumalo akakho sure uba kwakhona ntoni, but iyabukeka into yoba kwakukhona imali. So ubuziwe kufana inkosi into yoba kwakhona ntoni, wavele wathi kwakhona as a biker kwakhona i-helmet, welanda i-helmet awayeyithengile for eyithengele uKatie Molefe yayingamlinga. Watsho istory nje esingavakalanga, uya understand. So nje uhluphile. Size kwilentuka kuKatie Molefe olinkwa no-Armaswat murder. Hayi ke sana zavela i-messages the time kubulawa u-Armaswat. Kuthiwa nje immediately an hour ufana inkosi wayesefona, efonela uZungu was sent
to isin apho kwakubulawe khona uAmanswat. Amanswat ke wabulawa eVereeniging mayelana nethenda, ithenda yakwa-Transnet eyayi-involva uLucky Molefe ongunyana kaKatie Molefe plus no-nephew kaKatie Molefe. Apparently this Q-Tech company yayine-information into yoba they are overpricing uTransnet, i-profits abazenzayo nje way higher and not reasonable, so they were investigated. So bavele babona into yoba ke ngoku le team yale tender kaMolefe yoba no, you know what, Amanswat masimhambise. Babanjwe ngokuba ke kufumaniseke into yokuba uPuletao, who is an ex-police officer, uPuletao imoto yakhe yayimonitorisha i-site le Amanswat asebenza kuyo, and abanye ababanjiweyo mayelana nayo lento ababanjwayo nje a day okanye after some days nguTiye Mabusela and Musa Kekana, then noPuletao. Uzohleka into yoba the same inkabis are the ones also that were used by uKat Matlala, and uyakhumbula uThobejane i-girlfriend kaMatlala efeyile khona ilanto i-assassination, abakwazi ukumbulala, so wasinda wabese lanto kake sekuvulwa icase. Kulapho khona ke uThobejane kahle koThobejane alanto ke khona avule icase for uMatlala because ifriend yakhe is on wheelchair, ayisakwazi ukuhamba, naye wasinda nje ngenhlanhla zikaMdala. Siseku Amanswat case ke kuthiwa nje bathi gquba kwabombulala, hayi ufana inkosi wabhizi nefoni ufonela uMr Mthakathi, Steve Mutsumi, uyabona nje hayi kuyafonelwana, bayapanic into yoba aba bantu babanjiwe and kuzovela zonke izinto. And zavela zonke ke ngoku izinto, i-ballistics ziveza into yoba the same AK-47 ebulale uAmanswat eVereeniging is the same one that killed uDJ Sambodi, uDJ Vintos and Don Tindleni. Can you imagine? Hayi kwavele kwashuba ke ngoku, kwashuba. And kwalapha ezividweni ke zika efonini le kafana inkosi uvezwa ifoto kaDJ Sambodi, uthumelela i-best friend yakhe uthi why did you not call him into order. So uyabuzwa ke nguMadlanga into yoba wayezowonishwa ngantoni uDJ Sambodi, why? Hayi akazi, waqala akazi, hayi wathi ucela ukulantuka aphendule xa sebuye elunchini. Xa sebuya kwi-lunch break ke wabuya watsho ke into yoba no, useyakhumbula ke ngoku uDJ Sambodi kuthiwa wayethatha amantombi wabantu, so that's the reason why he was killed. Akafuni ukuthetha inyani because it's alleged into yoba he was also involved in drug dealings, so he was messing with the wrong drug dealers and okay. Still yo uyayibona nje ifone kafana inkosi i-crime scene iyodwa nje because wow, i-video ka-AKA and utata ka-AKA is not happy about that because uthi ibavisela ubuhlungu into yokudlalwa kwevideo yami kweMadlanga Commission. Ufana inkosi wathumela ivideo ka-AKA edutyulwa eMorningside. So kuyabuzwa, why did you share ivideo ka-AKA efana inkosi? Uthi no, it is because it was on internet. So if it was on internet, therefore why did you share it? Because if Namdi iPhone, I can just go on internet and see the video.
why did you share i-video ka-AKA? Useza nento ba no, it's because AKA was killed with Utibelo. Utibelo is a nephew kaMthakathi. Umthakathi is the person that I know, so we were sympathizing with him. Oh, okay. And then I was also part of the investigation. Haibo, when you were part of investigating a case, yaseDurban, uthi yes. Who gave you that mandate? Wacho uthi but ke at a later stage bandikhupha mna ndayiyeka ke lo case and then baqhubeka nayo. So can you see into yoba izandla zakhe uzifaka kuzo zonke indawo ufana inkosi yo bethunani kuziwe nakwithenda uhluphile nakwithenda ePretoria Tshwane municipality efightela ithenda kabhuti wakhe about 300 and something million 360 million nayo into ezilapho nje kuthiwa wena uyintoni uthi no, I was a proxy. Ubrother wami uBheki Nkosi is the owner of ilantuka ithenda. Oh, okay. So unamathenda ubhuti wakho? Yes. So nina you got tenders? Yes, he got tender. Kufumaniswe ke into yoba ke the tender bayifumana fraudulently and abazange balandele the procedures and everything. So bayifumana kodwa ke imali. And then the employment usenda the list of people abafuna umsebenzi, please make it fast. These people nibaqashe yonke into. Hebethunani ufana inkosi. And then kube khona ne journalist ke uNatasha Perry naye wafuna i-details zikaMusa Khawula ngoba uMr Khawula messa up with uMatlala thetha nge-side check and so noZenqimalo ethi nguzenzile kumngani wabo naye still part of lozenzile naye. So wambadala i-385. Sorry, uNatasha Perry wambadala i-500 rand for into yoba umnikeze i-information yoba uMusa Khawula i-cellphone number yakhe ithini and everything. So uNatasha Perry has been suspended because he provided the details to abanye abantu kwaba kanjalo. Bensafuna uthetha ngale 385. I-385,000 was found on ufana Nkosi's property, cash. Lento yakhe cash ke uyiqhelile. Kuthiwa ubifuna ntoni? Hayi le 385 it was my brother's. Brother wami befuna ukuthenga i-truck and then kwakhona i-story nje ne-lawyer yakhe ke was also a part of this money that was kept. So aba bantu bagcina amasaka emali endlini. Bagcina amasaka emali. So nje asazi ke into yoba izophelela phi into kaFana Nkosi because it is alleged into yoba ulantukile uzovela ecourt on Tuesday and benze ngabom into yoba makahlale nje le long weekend ahlale in a prison cell and then azokwazi uku-applyela i-bail on Tuesday and then we will hear ke into yoba kuzoqhubeka ntoni ke. But sesiyabonga because ayibo umuntu onjena yonke into uyazibuza into yoba ebesebenza nini lo muntu lona emsebenzini wakhe because ixesha elininzi yena ulapha esithubeni ubhizi nomswazi nobani. Kuthiwa ubazelaphi oSteve Mutsumi uhlanganaphi with these people that are called cartel. Uthi no, uyabafundisa. I'm their mentor in biking. They are my mentees. And bafundisa i-biking. Nemali awayezideposita ke kufumaniseka into yoba nasefonini kuno 700,000 kuyabuzwa and then lo cash wawudepositelwa ntoni? Hayi lo cash ndandizothengela uKatiso Molefe i-bike, i-Harley Davidson bike, ndaphinda ndathengela uMthakathi noMutsumi nomswazi. Oh, okay. Wow.
So nje kukhona ezimali ke asho ke as-justify ngoba ezimali it is because ubaba uMswazi had about 200 taxis. So that is why bekuhlale kuno cash nje. Uyazi ke enye into ke ngoku eseyibonakala intoba sekufanele kuphandwe intoba kwalomsebenzi lo msebenzi lo ufumene njani kwayena uFani Nkosi, because ingathi ufakwe phayana to be a secret agent vele akwazi ukudila with this cartel, whatever information or apha bona khona intoba kukhona evidence akwazi ukucima evidence, and then athathe ilantuka i-dockets acime the evidence and everything. It is like intoba njengoba esithi uJotham Mswazi ekuthiwa nguye i-president of this cartel, uthi nguye ke ubaba owamgruma intoba abendoda kwathini. Asiboni ke loo nto leyo uba ube-father figure, isengathi ubemgruma kuyo yonke le nto, because ingathi kule cartel bekufanele kube khona i-representative that will represent this cartel emapoliseni, so that if kukhona anything eyenzekayo akwazi ukureporta back. So yena nje ube-reporter back, umsebenzi wakhe nje ureporter back, and le nto uyenze ixesha elide because usemdala. If uyacinga ngoku intoba unoba waqala nini esipoliseni njengoba engusajini nje, unoba waqala nini and lingakanani ixesha esenza zonke ezi zinto. So bethunana ke, I will update you on Tuesday. Thank you so much for watching my video. Bye.